Uranus 2020 Vision Gwna dy waith a chibariaeth. Mae Cymru Cymraeg dros y byd i gyd, da ni di mynd yn feiral. Feiral Dwylo dros y môr, mae angen mwy o amor. Cariad, Ynys Môn, lle ffwc da chi? Maen nhw even yn siarad Cymraeg yn ne America. Patagonia Boicotio Radio Cymru, gwranda ar y dyn ar y stryd. Yo, mate. Caernarfon di gwir, prif dinas Cymru. Dinas Cymru, dio cont. Be di'r ots gyda fi am bod cana? Canol dosbarth ciod Dwi'n mis. isio mynd i fana. No way. So well gyda fynd i Bala. Bod o'n fucking shit. Mae Fat Cat S4C mond yn poeni am yr hits. Yn llyfu ei pawena ac yn siarad lot o shit. Mae Cymru'n feiral am o'n un sy'n legit. Dwi'n gaeth i dafod y ddraig. Diolch am dan y 3-bed semi-detached yn dwtil. Signo coc y queen a signo syth o death y taffia. Ges i ffeit fel Ifrin yn y Black Boy. Unig armi da ni angen di'r cofi armi. Sticia hwn yn dy siart amgen. Rhys rwy'n. Fwcia dy lager tops. Your parcel will be delivered within 3 to 5 working days. A bel ar y fucking rail boy. Siawns am cat. Mae Cymru'n feiral.